رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1446 siinen xaso hilla, lerki a 19. Miladiya 2014 siinen xaso 12ndi, lenki a 10. Masailu jahiliya, darsu lenki o wa 40ndi ŋa. Xerexere o wa masala 114. Montere ɲi. 114. Unwanu ni kannan xaxayi, kitmanul haqq ma'al ilmi bih. I kunŋa jahilaxundun konu jikku bure goya, ken niya i na tonŋun puxundi ka hini tuwaxun ŋa ti tonŋu ke ya. Muhammad bin Abdul Wahhab Tamimi rahimahullah a ti, 114، 114. Kitmanul haqq, tonŋun ŋa ken muxunden ŋa, ma'al ilmi, ka hini tuwaxun ŋa, bih, tayi, ken ŋa gelli jahilaxundun konu n jikku ɲugo ya. Amma kebe hakene ke ya, ken ga ba ahlul kitab ya di. Yahud ado Nasara ken ga biye. I wa tonŋun tu, nxinta dungene a bangandini. Xerexere faren maxan kutu alayhi salatu wassalam, tun kanta alladhina ataynahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ku beno ga ra kitaben kina Yahudi do Nasara, i wa tu xoy gire ɲuguntu moxon be haqiqa. I wa tu nanti xe fare ɲani a do tonŋun dinan xalli, xa i kun ŋali halanni kannan xaxe ken ni tonŋun muxunden ɲi. Sahih. Lakinnahum yaktumuna, xa i kun ŋa i wa ke haqiqa bangandini, wala yubayyinunahu linnas, i nta bangandini soron da, min ajli masalihim, i mena handangani ad-dunyawiyya, kebe gani dunan xallen ŋa. Aw min ajli irda'i nnas, walla ken ga soron dunganden ke wa gunda na soron dungun dabari. Idan muxundinde be gan xora su ke a su ya, a'zamul kitman, ken niya kitman awsaf an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ke faren maxan kutun ŋa na kun bangandi. Sahih, Yahudu do Nasara ka hini tuwaxun ŋa i da muxundi nan cage xadi, na kari xa xadi, na toxa i wa tu. Amma ŋari, qibila ɲillen xibaren di. Yahudu do Nasara i tuwaxun ŋa di nanti fare alayhi salatu wassalam, Ibrahima qibila ŋa ni noqu be, a ga jonko i ni noqu be, a ri ni jonko i don. Yahudu do Nasara ken tuwaxun ŋi maxa tamam. Yahudiyanu ŋa tu nanti a ri ni jonko i no ɲagane sallini. Nasaranu ŋa tu nanti a jonko i no ɲagane sallini. An ga ti ke jonko i be hakene ke, ken ni nema xore a islaminun kamma. O go jonko i ni qibila ke ya, Alkaba banŋe ke ya nema xore a ni. Ɲimme gana hay, gemme be ga di, baraji be ga di, haramporo be ga di, ken bane wa se fasangontaxu islaminun dangani. Tananun pay gane sallini, i gane sallu kuya, ken kolla ɲonkono doru, ken kolla ɲonkono doru. Masalan, Yahudiyanun calle, sigi tege ɲimmen di, ram korollo di, ke sugin kolla ɲonko ɲonkono tanni. Walakin silaminun pay jonko i ra ɲano. An ga ne dunu noxun su su ko mantene. Xa ni kati Nasara ni, kercin kompo ɲugo an ga ɲi kun ga ne sallini jonkonten pay do ruwa. Kunda bana ke noxon do hota nan jonkonten ŋa i kun palle ya. Hota nan jonkonten ŋi te ŋa, hota nan jonkonten ŋi no gen ŋa. I wa a sigindini sigi moxo be ga lingi dangani. A ga jonko i no kusuya. Amma silami misire ŋa ne sika jonko ni minna qibila. Alkaba banŋe. Idan ken ni nema xore ay, Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲuda ŋa. Silami ŋa ne salli no kusana minna mundu na qibila. Amma i kun kuttu xalle na dukke a tanni moxo be gani. Ke jonko ni dore, ke jonko ni an cage ŋa, an kan jonko ni an tange ŋa. A ga me galli galli. Idan nema xore a hay kene ke ya. Yahudu do Nasara tu nanti fare ŋa alayhi salatu wassalam, a warni i jonkoy Alkaba banŋen. A ga ri Madina, ni jonkoy ni Baitul Maqdis banŋen. Xa tuwaxun ŋi maxa nanti ken tar lagari. Warni a maxan kuto ho ho hunten tiya. I wa tu a xibilan ni kannan xaxa Ibrahima ga ɲi i jonkoyini dingira be. A jonkoyiran ni ken ɲa. Xa ken ga ɲa biran be mani ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti faren ni jonkoyi xibilan banŋen ŋa, hincane tana ɲi kundaŋa ni ken ŋa. Sahih, i da muxundi na na kari nan cage a bonondini xa gadi nanti killi banen te. A ni jonkoy doru, a ni jonkoy doru ya, an ta mundon gemu, hara ga i jonkoyini Baitul Maqdis sasa, an ta xoyini kundo kundu. Na to ga yimme wa to haqiqan ni ke ya. Ken ɲa ni tunkante, الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Jama gelli kun ŋa i wa tonŋun pugundini na toxo i wa tu. I wa tu pay, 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 faren jonkoyiran ni minna yi, ken ni Alkaaba banŋe ɲa Ibrahim jonkoyiran ŋa. Tunkante, الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Idan, xibilan banŋe ŋa a tuwaaxu ŋi maxa nanti a ri ni jonkoyino ɲa, xa a ga ɲa biran be da mani, i da a na kari. Sahih. Idan kebe ha kene ke sere su ga na tonŋu na kari. A kaman ŋa tonŋu ke tu tagumance ya ni nanti Yahudu do Nasara jikku ɲugo wa kaman. Sere su a ga da tonŋun tu na na kari, tagumance wa kaman ŋa ti Yahudu do Nasara. Warni kun ŋa xibila bane he tonŋun muxunde ken ɲa ni kun jukun ŋa. Tunkante Ali Imrana di, وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا. Idan Alla da lahidu lage nanti tonŋa i na ken bangandi soronda i maxa muxundi, xa ke lahidu i da ken cedi halle. Ken ga Alla da ken lahidu ɲa ra giya nanti tonŋu i na ken bangandi a gari moxo su, walakin manna nonŋa i da sedi halle. Idan sere su ga tonŋun muxundini, xawancana kamaŋa ti Yahudu do Nasara. Xa hanni tonŋun muxunden bonen dangani, Allah subhanahu wa ta'ala ton muxundano ŋa i tubu, tunkanda sarti tana ka hi kun tubu ŋa, a do soron kuttun tubun ta ba. Sahih. Masalan, soron kuttun ga na junubu ga na dabari, tuwanu ɲugonu maxa sikko, raji'u indana karago. Tubun cartini. Xalas en na yigoya. Ken palle, nan boxoti baka tubundi. Nan panke, nan tanta sagene katte. Sikkandi, a fa naxatandi. Nan nimisi, nanti an taxa sagene katte few, few, few. Karagandi a ɲa tubu haxatiya. Idan, ken soron kuttu, an da junubu dabar kundun. Xalasi an nan cage do halle. Ken palle boxoti baka tubu ke di. Hanke nan tantaxa sagene katte. Nimisa ɲangen kamma, tubu na ɲa tubu haxati di. A ɲonkin ma bugu walla kiyen ma bugu ken xennandi. Ku karagi, ku a na gelli tubun cartino. Amma sere be ga na an ga da tonŋu ɲa moxondi, ku karagi wano ŋa xa manken na tummundi ɲa kay, tummundi ken kan nan xa an ga da tonŋu ke be moxondi an na bangandi. Qur'ana ŋa ya ɲani ke ti Suratul Baqara tunkanti, إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Ken palle ti, إلا الذين تابوا وأصلحوا. Ken palle ti, وبينوا. Ma ku benu ga tuubi, na sirondinden dabari, na maniɲa, na banganden xa dabari. فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Idan tonŋun muxundana, manna tonŋu ke ya bangandi. An ga da tonŋu ke be muxundi. Tuubu ke sartinu ti kite, xalasen kitan maxa. An bugu baka junubu ke di, an panka an taxa sagene katte, an nimisa ɲangen kamma, a ɲa tuubun paxati di. Ho tana na no manna ke ɲa ka, ken ga tuubun ta dagene, an ga da tonŋu be muxundi, manna ke ɲa bangandi. Rubama hora tini ɲerundi ɲimme ano ŋa, wa aslahu ke be ga kane. Warin tunkanti illa alladhina tabu. Sartunu ko karagi a ke noxondi. Wa aslahu, na sabu ɲa an ga da tonŋun muxundunu kusa ŋa ho a bonondini. I sagena hon curondi hu be ga da ken muxu mbonondi ti tonŋu ke muxunden ŋa. Ke be ga da bonondi i da ken curondi. Ken taxa xoto wa bayyanu a ga da ɲi ga da tonŋu ke be muxundi i da ken bangandi. Idan gelli ge sere ga na ti sartinu ɲeri yimme yani, lahu wajhu, ya galla kadan ke digame da, amma Tuwanon pankan na ko nanti sarti tumundi ŋa ken xallen da albayan. Mana tonŋu ke a na ken ɲa bangandi. Walakin ti hatanpance ŋa, illa alladhina tabu, karago kayre, wa aslahu, idan ere be hakene ke wa aslahu, a galli fayda num po gore ŋa yere, nan tangara tonŋun pogondinu xusu a ŋa ho bonondin no ŋa. Tonŋun xoni ga xugunu xusu bonondinde ŋa ɲaana no ŋa. Idan a sarti goni kannan xaxay, an na mani, an na ken curonda an ga ra kebe bangandi, xugundi. Ken palle banganden xaxa ken nay. Idan ikhwani, kebe gani tonŋun banganden ŋa, wajibi ɲani tubun tawa sene manna bangandiya. Amma sere be gana ra ganta tonŋun bangandini xa. Masalan, a kanu fitine. Walla ken xawara. Idan lenjuru ŋa ke kamandan ŋa. Masalan, kebe me ga ɲa Ibn Taymiya yi, o ga tari deben ŋa, i wa dolominne ŋa dangiya. I ta dangani Sheikhul Islam ke xa, a ti daxaran xaray be gidi, i gan ce kuda, i ɲi Islam yugun kalli, i ɲi sangana do yaxarun batte. Idan ken ɲa ni ga di toxonon ŋa. Idan an ga na kanu fitina ŋa, lenjuru ŋa kamandan ŋa. Walakin a ga na ŋa ma kanu fitine su, Yahudu do Nasara, i jikkundi maxan kuto ɲugo wa ŋa. Sahih. Sere be ga na i ga gadi, i dan tirindi masala ɲugo tuwana ɲaana ŋa. An ŋa jaabu sahanten tu, nxa an di jaabi ti ho sahante ke tana ɲa. Ke kaman xabe ha kene ke, a ga gelli tonŋun muxundana ɲugo ay. To a na ɲaana i dan tirindi ke yani ho sahanten ŋa. An da a toxono ŋa yonki lunŋu dangani walla higo dangani, kebe an ɲimme bane ga tu, idan an xa gelli tonŋun muxundana ɲugo ay. Na sabu ɲa, tunkanti jalla fi ula, كونوا قوامين بالقسط شهداء بالله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. Idan, i ga dan tirindi baka masala su maxa, sawa na ɲa seedanaxu ay, walla seedanaxu ay to a na yimme ya na ŋa, i dan tirindi wajibi ɲa na an kamma, an na ken bangandi soron da ŋa. Walakin haxatuna yogonu ŋa ho simmana nanti, hugunde ɲani, ken nta gelli hugunde. Masalan, tayi koy, sere yogo nda ni tirindinde ŋa. A na ɲa na tirindindi téléphone. I kunde be ŋa, almami ni hilla kapana ɲani ke, ani ke, ani ke, yala in calle halle. Ntin karante tina an na maxa salle halle. Lante ti salle halle, amma lawa kiten konnanda. Gella ganani, i ga aqida be kamma ga kiɲe hilla kappen darjan ŋa, ken paxati, anta gemme sallen na ɲa hilla kapana halle. Xa gana ga ma kiɲe hilla kappen darjan ŋa, salli halle. Soxi gabe ke xara ken ŋara, a gana i darja, i ga hilla golle be kamma. A ma kiɲe hilla kappen darjan ŋa, anti bugandini islamaxun di, salli halle. Xa gana ɲa gi bugandini islamaxun da, kiɲe hilla kappen darja walla kafiraxun darja, ken paxati, almami sunda ke ŋa sallen ta daga. A ti ay tinna da inna ki ke da in calli min maxa salli. I kulla i tonŋu ɲa bange. Anti tonŋu banganden ta dangini ke di koy. Kite ɲani nke da kanda, a ga nke debe ŋa, a ga debe ke, duna kimba kanda, a ga xen xenda na, a ga nuxusu, ken kite ɲa ga koni. Walakin min ken na ga debe xirta toxon ŋa, nke nta ken ɲaana. Allah himana nati nke anta na maxa salli halle wa, nke nta ken konnanda. Kite ɲani haqirante ɲaana ŋa gella ŋa tonŋundina anda jabun kita. Ma ke ayi ti. Ay kun kulle hito ŋum bangande ɲe. Awa nti daga mundu no kutana, nke ra na bangandini ke moxo adi. Idan hay kono hakatin ton bangande fitina kutiye ɲen. An ɲimme da tu hilla kapana maxa salla halle. Sasa ken gillan ke ɲimme ay. An ga sallina halle, da an ga nta sallina halle. Amma mangana sera kita, na kaman xiriti toxo ŋa, rubama an ɲina an xanne ɲimme a wa ko piyene, a na daga karta an ti maxa salla xa halle de. Fitina mariwa. Ina na haxatu so gana la to kumpindan bunni aya sirani. Sahih. Idan, tuwaxun muxundinde ke ŋa gelli musiba xoren ŋa. Tuwanan na soro ŋari nta killi telenŋonten kamma nan kuru. Walla tuwanan na soro ŋari garen kamma nan kuru. Walli ni ŋari hilla kappen kamma nan kuru. I wa kaburu batten ŋa nan kuru. Bidiya ŋa i wa ken dabar nan kuru. Ke a gelli tuwaxun muxunden ŋa, a gelli jamban ŋa ummaton dangani. To a na suga soron ŋa li la kapen ɲa ga kurunu, bidiya ŋa, Allankute ŋa ga kurunu. A da tuwaxun muxundi saga ken palle jambante ɲaana kama ŋa ummaton dangani. Warna gan xawa nuxudun xulla wo be ɲaana ummaton da ma ken dabari. الدين النصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Idan ho to ana suga da kuru ke ay jambante ɲaana ŋa. Na sabu ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala a ma tuwaaxu ke kini ŋa nan ta gabe ŋa maxa baane. Na an xa ŋa so a gabe ŋi maxa, walla i na tappinu mba ŋura an nan ta xiri, walla an nan ta, an nan maxa golla ŋa birene tey. Allah ma tuwaaxun kini ŋa ti ke, a ga da tuwaaxun kini ŋa da likki xote ɲa kini ŋa. Kelli ken kan nan xa xay, an ɲimme hanana wutu nan golli. Ken palle an na bangandi soron da ŋa. Walakin lenka ŋa na tuwaanun po gabe ŋari. Taban, gella ŋa na ti na muhadara dabari, wajunde dabari, rawa dabari ni koyindi walla xasondi ta baane, xa tintaxu i nan xaranŋundi kota su. Lenka ma gabo. Na sabu ɲa, xaranŋunda koto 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 ɲa, du hubu sebe gadi. To ana an ke ɲimme nan payindi kotanu ɲugono a da an ga ɲini wahalen xempa xempa ɲana ɲimmendi. An ga ɲini an koren banŋe, an biren banŋe, an cahan banŋe, an koren cahan banŋe, an kiten banŋe, an biradon banŋe. Xa an na kesu walla tete ɲana nta wunan xaranŋundo xoyi, أنت أسعد الناس. An tini soron fo wulal ŋinten na ɲa duna noxondi. An tina hoho timmante ɲana an kamma, an maxa hoho ntano ŋa an ga hammini ti kebe. Xa an ga ɲini, kebe ga nte tenŋa kenni hitana. Idan, xaranŋunden xa ga da hajajini ila jura, yani shaja'a. A hajajini katta sagoyen ŋa. An ga ma sago, Allah nta xaranŋunden dabarana. Awa hajajini xa ga di, an nan tugi Allah kamma. An ga ma tugi Allah kamma, Allah nta xaranŋunden dabarana. Warni kota su ga di, an baka sere ga sommen. A ra ɲin kollandi kota su ga di sere ɲaanama yugo an xanna nta tu kota su ga di xonne kurumba ga kappan xonnun ŋa. Warni safihi qawi an ga na ra ken commendi. An ken ta tigirni darsu ɲan kiɲe, xa ken na xere xere ne katta duya nanti sasa ke le xonne ɲaana ŋa. Idan ke yani xaranŋundano i xonne ga ben na, a xo i xana an ka ga ben. Sere wa an xanna ma ŋari abada, ma ŋari abada. Sere xa wa an xonne ma ŋari abada, ma ŋari abada. Idan xaranŋunde ke su a na di. Soro ɲugono a di, an ga n xaranŋunde ŋa, a ga na xa liŋen ni. Xa an ga na ware hi gori kota, a ga na i kunji kunja gani, a ga na xa n kuta kota ŋa. A da illa xa di, kubenu sengi dangani garono ti hanka kebe ya. Masalan, na wutu gelli hankamanu ŋa, nan daga wara na burgumu ŋa, i ga hankamanu ŋa, i warno ti hanka ŋa, xa da ke a koni, xa da ke a koni. Idan an ga na dungi dan ken po koni, dan ken beti xaranŋundane, xa dan ken ni mani, hankamanu bare ɲanan ken ŋa. Bannanun xa ga lobe dabarni, ke an koni, ke maxa koni, ke an koni, an ga na dungi xa ga di, xa dan xobo. Sasa bannanun jigine ɲanan ken ŋa, kebe gi maxa warna ran noxondi, soron ŋa, an xa bugandi na kini soron ŋa. Idan, ke ya hay kene. Lenki be hay kene ke, o wa jaraben xempa xempan ŋa. O wa jaraben xempa xempan ŋa. Ala kulli hal, o ko wa munda xaranŋundano nan gabo. Walakin kebe gano ken ni ke haqiqa ɲen ke ŋa hine heti. I ga na tan na ɲa wajundana ŋa ken ni ne ɲa. Xa ɲa xaranŋundana ŋa lenko ga kebe di, golli xoti ɲen. Na sabu ɲa wajunde ɲa gani sere gano a jikku ŋa ni ke an ke ga nta munda na koni. Allah sine ke mu ma ɲaana wajundi nan ta katine. Xa xaranŋunden xa. A jikku ŋa ni kebe an ga kiɲa, an ga na kiɲa kota Allah dangine. Abadan. Idan a tajin katta sago ndo tuge ɲa Allah kamma. Na sabu ɲa wahali gabe ana da batte. Idan tuwano ŋa an tara gani dangani i nan kuru tonŋun kamma madama i ra ga tonŋu ke bangandini. Xa hi gabe waday. Amma i gonu ŋa ra kebe ɲa hadithano ŋa kebe ga haqiqa ɲugo bangandini. Ke farente, من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس. Sere be ga na Allah dunŋen muru ti soron butte ɲeyi, Allah wa dunŋena kamanda ŋa na soron xa ga dunŋandini bakka ma. Allah dunŋen ni kannan xa yi, Allah ti ke an koni, ke a liŋi dangani, a killen ni ke yi, ken ta liŋi soron ɲugonu dangani. Idan an ken da Allah xalle ke a koni, sasa an da soron butundi na Allah dunŋe ɲa muru. Allah dunŋe nan dangani, ar na ke ɲo su ko manten da. Awa sagene na soron xa ga dunŋandan dangani. Xa an ga na Allah butte ɲa mundu ti soron dunŋe ŋa, Allah wa butta ŋa soron xa ga butundi nan kam. Sahih. Ku benu ga kille, tuwano benu ga hintanan kamma, o di ya masala na haxatuni, i menu na konniya, nanti do karta liŋe ɲa, ɲaɲi na hana na hanken paken panyan, xa ga banga da kota me nanti na kunda di halle koyya. A xalle ka xoten ni den xa yalla garna. An ga tu o xalle ke ne ɲen. An do bannan ta do me, an do won ta do me. An na moxo ke a di ta. Ma hu be nda baxa ŋa kota me nan kapi. Ken ma may ke ganan. Sara ga ɲemene. A ne ne ɲeni. Amma ku benu ga na buren be manka xondo hu be tana, ken peti na to du jakini. Ke hu benu ga hi be tana mundi manka xondo na buren do tana. An da ŋari segena i ga yanqana. Duna dum pinna ke ɲem moxo. Segen do yanqay ɲen. An ga ma ŋollun dabari ti xalasiyen ŋa, a ɲaana dangani hi tana. O ŋa seti ke ki ire, ken palle o loxo tana di. Idan, ke fare alayhi salatu wassalam, a di soxi ke ya da tonŋun bangandi. Sahih, ay Aisha radiyallahu anha, a ti faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga ɲi ho muxundini Qur'anan di, ay me jaragindun ŋa noxunu benu a ɲi kun muxundi. عفا الله عنك لم أذنت لهم. Sahih, nan daga wara ma yagen qissa ŋa suratu Tahrim di, nan la wara Abas, kebe ga dangi no ŋa do hinkinten naxa. Faren ŋa ɲi ho muxundini Qur'ana di, ay me jaragindun ŋa noxu be a ɲi kun muxundini. Xa da su ko alayhi salatu wassalam na bangandi, i wa xarne mihrabinu noxondi nan daga wara ma duna gillen. To anan kan xawa ke ɲem moxo ay maxa wangandi. An gari kebe kota an be a koni, nxa maxa sere xa tegeri. Maxa sere tegeri. Ken ɲa no ko an ga na to na ko darsu ndo wati non ta koni. Ko darsu ŋa na ke ɲa kota an be an ŋa mo. Nxa ro darsu noxondi. An ga na moxo maxa te nan ti xalisi an maxa de. Duna su ɲan xalle ŋa o kun ta no darsu ni. War no darsu ta kam. O kuma ta xun nan to nan ke linŋu ko. Walla kebe ga ɲin kollan kamma. Amma darsu ŋa na kiɲe kota an be a ga linŋa nda maxa o terin ka abada. A ga linŋa ndo xoni ken na ɲaxi bare. Mo ko a konna kota ŋo to a xun na xasinte ke ken pannen. Ke xarla daga moxon ni ke ay. Arna sabatindi ke ɲa moxo kamma. Idan texe faren di soxi ke di a da tonŋun ŋa da ken bangandiya. Ken palle unwanu hillandi lenki, القول على الله بغير علم. Na koninde Alla kamma na toxo tuwaxu ga heti. Idan jahilaxundun koni i daga moxo ɲugani ke. Bada i kunna gare ɲa kutunu na saxo Alla kamma na ɲa tuwaxun ti maxa. Muhammad bin Abdul Wahhab Tamimi rahimahullah, a ti 15, 15 ŋa, بعد المئة, 100 palle. قاعدة الضلال, sanke ŋa ken qaidan ŋa. Sahih. Sanken qaidan ni kan nan qaxe. I ga na ti sanken ɲimi ma qaidan na koni. Mano ga na ti sanken qaida, أصل الضلال, sanken lesili. Xarle man nan jaha min kundo. Sere ga nan tirni nanti sanken ɲimme lesilin ni kan nan qaxe. Qaidatu, mana aslu sanke. Sanke lesilin ni kan nan qaxe, mani sanke, mana soron canke lesilin ni kan nan qaxe dunat. Kebe su ga i nan canki, sanke ke lesilin ɲimme ni kan nan qaxe. Taban lesilin ŋa no ŋa furu inun xa no ŋa, gingun xa no ŋa, nxa lesilin ni kan nan qaxe. An ga ti Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullah, i kun digamu ga do digande punnu ɲa ni nxa an ga liŋo be kitti, an ga kita muma ɲugo xarnanta kittiya. Idan sere ga nan tirindi sanke lesilin ni kan nan qaxe. Taban gingu ŋa no nabure ŋa ho sankindini, lemme ŋa ho sankindini, kapallem ŋa ho sankindini, ke suwano ŋa. Nxa sanke lesilin ni kan nan qaxe. قاعدة الضلال, mana أصل الضلال, sanke lesili. A ti, وهي, ken ŋa, mana sanke ke lesili, qaida ke. القول, ken ni koninden ɲa, على الله, Alla kamma, بلا علم, na to a ma ɲa ti tuwaxu. Idan sanke lesilin ni ke. Na koninden ɲa Alla kamma na toxo tuwaxuntanon. Sahih, ke ya gelli maniya sanke lesilin. Tunkanti جل في علاه: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Idan hinu karagi la gare ɲambononta, Seex Samsuddin bin al-Qayyim gara ko moxon be. Ho hanan ni kan nan qaxe, an ken nanti fare alayhi salatu wassalam, kama ho gani ho ngar ɲangeya, ho banganten do ho moxonte ŋa di, n kama nda ken parame. Ho gani ho bure ɲa ngar ɲange ngani. Hillandi junubu ŋa n kamanda ken paramu. Sikkandi na ɲa na toxo tonŋuntano ŋa, بغير الحق، غير مراد، يعني صفة كاشفة. Ya de nta ɲaana ti tonŋu ya abadan. Na ɲa na toxo a ma ɲa ti tonŋu ya. Naxatandi hilla kapen xa ga n kamanda ken paramu. وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. Ku naxati be hay kene ke, kebe ga n bononto kusu ya, ken ni القول على الله بغير علم. Nan koninde ɲa Alla kamma, Alla ti kundu, a ti kundu na toxo tuwaaxuntano ŋa. Ki naxati ke ya n bononti ya, ken ɲa ni tunkanda ɲa karagandi ŋa. A ti, وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Xoratini hari hilla kape, hilla kapen kite ti maniya. Ho an koni ke Alla ga ma kebe koni, war na ga da ho a ɲa bat kamane, Alla ma ti ken ni bat kamane, Alla ti bane na a kunti ay ke ga ni segume ɲa ni ke gay. A ga da ho a koni na so Alla kamma kebe ga ti tonŋu ŋa. Idan ken ɲa ni digame ke ga na kona a xorno sere go a kirenda. Nanti sanke lesilin ni kan nan xa gay na garen ci ti Alla. Mana na ho koni nanti Alla da kona na ɲa ma koni. A xorno sere go da surta ŋa na ke aya xara. Ho ŋar ɲaŋu, ho gani ho buri a ga ŋar ɲaŋu. Junubu, yadantaxu hilla kappe, a do na garen ci ta Alla, nanti karagandi ke an bononto kusu ka humanten ŋa. A xorno seren pakren da ta hanana. Amma on daga an ga da ŋari nuxusu, hilla kappe ke an ta xornan pakren da wa. Hilla kappe ŋa ɲa nuxusu i da ho a koni na so Alla kamma ga ma kebe koni. A ga na ɲi ga ti ke bikke yani Alla ya ga se ŋa dangani. Yala Alla da sabati nanti sewa ke dangani. I da ho a koni Alla ga ma kebe koni. Idan kebe hay kene ke ya, ke ya gelli hon po gore ŋa ya. An ken nanti Allah subhanahu wa ta'ala da ke harami, a na ɲa ma harami. Walla ken ga Alla da ke dengendi, a na ɲa ma dengendi. Walla ken ga Alla da ke sharia, a na ɲa ma sharia, ke ya na gelli koninden ŋa Alla tanan kamma. Xo lenka ga moxo be. An na sere ɲaŋere a ma xara a ma ho hana ti ti ya wajundini. An ga arna ma ŋa jundini ya. He gari ɲani, warna an ke ma xaraw. An ŋa jundini, wajunda nan na mani konni, Alla ga da kebe ko, fare ga da kebe ko. An ke nta kuntu, sasa na mani konni. Gari ɲani, won maxa me musala kendiya. Idan, ye sasa kebe ha kene key, wallahi lazim an ke ɲimme haxatu nan kan nawriya. Har ke kafira xu be ha kene ke na soronya kafiri ŋa ga sanke kundo. Mani nda ɲa karambal nu ɲa nda ɲa. Ida an ga na gaja do yaxare ba te na tan ni kafiri ɲa musriki ɲa nan. Ida an ga na gaja do xatin buwati ɲa ba te na tan ni kafiri ɲa musriki ɲa nan. I kun kundo soro su ga da me soxi wa mbugandi ni islamaxu ndi bane. Wana no hube ga seren bugandi islamaxu ndi nanti nke da an gaja bane ti. Ken ɲa ni Maali Cheikh al-Docteur Suleiman ibn Abdullah Abal Khayli, وزير الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد في المملكة العربية السعودية. I da mengalle ɲugo dabari Jami'at al-Imam Muhammad bin Saud. I da mengalle go dabara di. Soro benu ga sehene na toxo tuwaxun ti maxa. Surtout i ga soro ɲaana kafirinu ŋa. Na toxo lesini sunta i ga kun kamanu ɲaana kafirinu ŋa. I dan ke mengallen ke na tanga ɲaŋi duna deben cusu. Kudo soron na kati nan cage do halle. Tuwanon kanunte ɲaana ke wure lenki, yaxen ga kebe. Warni jahilinu kun ɲan cehene lenki, ga hon dengandini, ga hon paramunu. I ya ɲa muftinu ŋa. Tuwanu ɲimme kanunte ŋa kurunu inta sehene. An ken tuwana ganara, an ga du moxo moxo nan kurunu kube, a ken ŋanari maga toxi doro mun cehendini. Waraw, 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 an ta xunte mamu tunga kuti. I wa tirindindu kinne, i wi jaabini, sahabanu lanta kun jaabini. Kay wi ɲani. Wallahi wa tirindindu jaabi lenkin kora haqilen dangani. An ɲimme tina tirindindana ke honta ke ŋa de, kebe ga na jaabi hona ye. Awa i tirindinde kamen noxondi tankaben do kabunni gareɲi. Bane amedi, ken ɲa ɲaana tonŋu. Lenki kannen xempa xempa ɲani. Do me xisan ko naxa dangani, i da Bun Baz tirindi kite ɲuga a ti i wa sikkin, a to a xunti maxa. A ɲa ho jonna daga ka palle muku benu ga mutawassitin do sanawiya ŋa. A di tirindi su da jabun kini. A ti xa kanu Alla de. A ku ɲugono hay mutawassit ɲa, a gono pay sanawiya ɲa. I da Bun Baz tirindi ke lenki a ti nta to a to a xunti maxa. A ku ɲani ke a ga ke jabini kundu. Yani, kayfi ɲani. Aha. To ana xoru ɲimme daga na ke ɲa, an ga nta kebe to, an ke nan tanta to, in kiɲe sertanay. N killunga day, ta yugo Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ɲi Nur ala Darb. A ɲi i da tirindi ta ɲugo ya, nanti hadisa kebe gari, nanti sumenga, a jellan kurante ɲana kammundo ŋuɲan daga maminna mude ngambu. Yala a sahante ɲen ma sahante ti. A ti i hay dingira be a to a xunti maxa nanti ke sahante ma sahante ti, xina Bun Baz tirnda wi jabi. I da Bun Baz tirnda ti hadisa ke daif. Alan kunte ɲen anta sahante. Sahih. A ra ɲana to a xu ɲimme maxa, me ga da an tirni nuku be an ken killunta de. Yala an ga jabini. N to a xu ŋa de, Abdulaziz bin Abdallah Al Sheikh, Samahat al Mufti Amil Mamlaka, hafidahullah. N to a xu ŋa di kote, o da tirindi kite ŋa, a ti killunta de sasa. A kaman caga, a tani wara inda sage halle ina kitabun pay, ina basu ɲa, kotarinte ndi ina jabi. A ti ay ke kara i jabini, a ta to a xunti maxa, nta basu ga me ɲana tanke ŋa, ŋa basu ɲana ɲimme na to. Nta to a xunti maxa, Alla hinna ngara. Idan ku hakene, ku benu duna su ga dunge nanti to a xun ɲimme maxa, nke da nke nka. Ho hoy watu. Nanti ntatu, ken diga men tano. Ho hondan binne kunŋatu. Maliku serengiri Afrique yere an nan daga ma Madina. Jaman kanda wara nan tan daga ɲogomun kamma daga Maliki tirindi. Tan na tema sele maxa ɲaxambinte. I ga daga, an da tirindi Maliki na tila hadirin taketu. An da tirindi tila hadirin taketu. Ay gonu ŋa tina ra sikko a jabi tan na xate ke noxon da, ay gonu na ti ɲegu. I ko ke ta ti Maliki, nke kiri ma xenxen na ma Maghribi na lika tanke ŋa. I ti na linnan ke ɲa tirindi, ke wahale do ke tanpesu. A ya tini tanken tatu, an da kubu cunna jabi, a tan ŋana daga. Kebe ga maxa, an nanti i daga Madina, i da Maliki tirindi. Tirindi nukusu ko humante, kwa to a xunnan kita maxa, kutte ke Maliki tin tatu. Makahe, Maliki tinta kentu. Ente tuni hotana wa, to a xunta kande. Maliki anu be Alla ga di tiga nanti لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Maliki anu be Alla ga di tiga nanti nta Alla kutana. Tunkanga de tirindi, toxonu ŋa i ti kammo. لا علم لنا إلا ما علمتنا. To a xunto da magantanga do tuindi kebe de. Ku toxono ammo tuindi ku ŋonti tu. Makahe. Ay, Jibril ga da faren tirindi. Qiyaman can xibaren maxa. A ti kam moxo. An ga ini kebe tirindi tuwaxun ti maxa ti qiyaman can ŋa dinan tanken tirindindane. O so an bane inta ku. A ta tagumanco ken paxate a ga hubenu ta tagumanco a da kun koni. Yana da honu koni kundi suma koni nonga. Makahe. Malikanun cigi ganta kebe tu intatu. Ke faren xa alayhi salatu wassalam a ganta kebe tu a sigi nanti intatu. Makahe. ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Gelli الأربعون النووية wa ke xarana. Sado bi cakini kitabe xorunga. Ken ɲa ni Ibn Mas'ud da xiri nanti tuwaxun taxande ɲa, an ga nta kebe tun tatu. Ken ya i dan tirinde, n xa ɲimme na ngiri na mbaxu du i na garen ko xa. I ga nan tirinde, an ga nta kebe tu tantatu. Digamen bay ke a kamma. Ke a tuwaxun di maxa. N xa sere man tirindi, sere ma ho xa ŋa ɲimme ti bari manda téléphone ŋa maxa, internet ŋa téléphone ŋa waku, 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 an na sunte muma ɲa garda, tanke ŋa soron famindini dina. An ni famindini dina ŋa kammo. Wallahi, n daga misiden mi ga toxo doron mun xa sandini. Xa Alla ga da ko moxo be, faren ga da ko moxo mo, بلغوا عني ولو آية, ke ni tonŋuɲe. An ɲimme a ga na aya ke hami biran be. Ken ba ta na kiɲe, kan ke ma aya ke hami hanawo. Ke na ɲimme ga da hami, an ke ma to, an ta ho ta di hana. Wakile bane anan. Idan ken balo gore ay. An ga yugonu ŋalli wa digamu konni. Are laga da yugonu i na digamen muku wa dunda na ɲa i tanni. Masalan, hadisa walla ken ga digame ko kundunga. A sahante no, a sahante to bang, a ga xortina salla ga nan kiɲa ga daga na sigina waju. Tonŋuno gareno a ken ta yaxento. A da mugu laga salla na ta ga tiɲe. Waju na ni go ga konni laga sara ga waju. Fil ghalibi, tankara ke kamen noxon di, an tar ni moxon di. Hara gane ho sante, ande ho lampunte xa. Ikhwani, a hatajini uncigi tonŋu kamma. Sahih. O hakke dingira be sasa ke iftawu be ga no ŋa musiba ɲen. Tunkante, فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Sahih. Ay faren ɲa alayhi salatu wassalam, inda tirni hibe, wahaw ŋa ma yanqa tini, wahaw ma yanqa ke da to agunti ma, wahaw ŋa na yanqa a tini. Makahe. Faren ɲi kunda alayhi salatu wassalam, hinu ɲugoni wati na tini wahaw ma yanqa ya ke noxondi. Wahaw ŋa na yanqa biran be a na koni dangani. Amma an ke anta har bane to ho hondan binnan ke ŋa to. Yere be hay kene ke ya. Cheikh Saleh Al Fawzan, حفظه الله ومتعه بلباس الصحة والعافية. A da digame koni yere, halla he laganta ɲana digame be. Ati حفظه الله: وحتى في التأليف، فالإنسان لا يؤلف وهو ليس عنده أهلية التأليف. Ati seren ŋa, a maxa kitaben xaxa wallahi, a na ɲi wallahinden dun kaxun ga nta maxa. An ke nahawu anta hoho tadi, sarfu anta hoho tadi, balaga anta har bane tadi. Arabun xanne ɲimme anta to an ke na ti tanga wallahinden ɲa. أنا أتذكر, nke ŋa simmene haxati gori, an ga to haxati su hinu ɲugona sangan na lini garanton maxa na dangi, ka hini daru danganon. Haxati gori Qur'ana tafsirinen xa sangan ɲigari nanti a tafsirin kitabun bugandi. Moxo sire, soro ɲeri me kuncu da jonga nanti wa tafsirin kitabun dabarni. Seren nan xawi me darjan tunu de. Kuda na suturi. I ga ra ko dangane a ti hibe ga di la sami. Ko Allah kanne do we kempe de. I gonu ŋa di hari Arabun xanne ke i ra nta ke ɲa konni kunna man tafsirin kitabe dabar. Hari Arabun xanne ke i ra nta konni. Idan, lenki be ya kene ke, a ti nan tangana daga saxa nda an ga da ɲi ga da darun ko huma mena saxa ndulli ani kole meni toxora kitabe, an ga indina sui, an ga man moxonto an ga indini wa ɲana maxa badan ni misunga. A ta gonu na kitaben kamma hayna, kamma haram parengani. Taba moxon cirenni a jame. Man nan payindiya. Surtout lenko ga moxon be, wa kitabu ɲimme dabarni na soro tana toxolle, an ga ɲini kamannun kitabu yeti. Lenki soronu da duwara ke talifiya, hitanani ke. I ga kitabun dabar. Dun kaxu sunti maxa nanti na kitabu dabar. An ga ni kitabun ŋa da, an ɲimmen ta tanga alhaminu moxon be. Ana tadhakkar kitabe ɲugo, nke me da xanun na sharhu. Tabana xa tu son kampi ja ko tenno kuma xa siri siri. Nke da xanun na kitabe ke na sharhu son kan xannen. Ɲaxali siri ti kitabe ke, hadi nga kitin kitten. Amma n ga ra kitabe ke kitin kitten di, a do n pay taxura be na xan ko nta digame konni sere danga. Ɲimme da kitabe ke muman xara wurondi, nda wara nonga. A do n pay kene taxura be na xa. Maxa sage katini kitabe ke ma digame xa ko sere danga. Yala Allah wa ɲana lenka ke son tigere muallifu nga hafizahullah da kutunde ɲere. Ha? Ala ga rumpe du kote ko, a ga duna no ko be wona me mundu na me katu. Ila lenki talifinde ke be a kene musiba ɲan. Cheikh Salih Al Fawzan ti, فليتنا سلمنا من كثير من المؤلفات والرسائل، ولم تبق لنا إلا الكتب الصحيحة الموافقة للكتاب والسنة. A ti i ke na tananga, har o ga n kisi gelli ku walla, ko ga biya gelli walla indo wonu nga ke kiye. An ga to ku kitaben tarno ku yere. Ka dingira nu tananga na hay. Musiba ɲani. Kebe ga baka. Ko ta so harno tabang. An ga taba ke lenki xalisi munde ɲani. Saga num bono. Honne wa kita kendi sasa. Xalisi munde ɲani. Tabande ke lenki xalisi munde ɲani. An da gari kunga nahundo balaganu ko hoxotunta. Du kunu benu gani way bo goru nga i taba ke toxon na maxa bono. I wa kun curondina an dangani ta i wa ga keni taba nga. Ay gonu nga di i me a sagane ti ho hana ke wala hinde ɲi xalisunu ɲi wala ken dabar ti jonge ɲi. Xa kita xalle ke a sire ɲi xa taw suntadi. Gelli ngara ke mugu taba wa do lenki na xa i kitaben ta o kono. Ti ho hana ke ti i la hinde ɲi xalisunu ɲi. Ti ɲi ga sikka nanti dingira ɲugano kuɲa ɲamunda na ro taba nga na bugandi saxandi karama. Ken ɲa ni xa ga ndi jonge nga. Xa futundi gabe a ke den, xa ke hillandi soron na ke xobo. Futunden ta ke di. Nti wasita. Har wonda duguta me ken. Idan, Sheikh Salih Al-Fawzani, وفقه الله لكل خير. A ti i na tanga haro gan kisi gelli gabiya, gelli walla indo honunga, a do rasailu nuku benu gi dabar nuku kedi. I na tanga haro gan kisi kunga. Ho ma toxo maxa, ma ga nta kitabe sahanto ku benu maxa gemunto ŋa ni Qur'ana ndo hadiya sahanto. I na tanga har ke ga ɲi. Xa lenki, seren taxatu. An ga na hay muallif ɲimme ga na du jakkindel laga, an ti noxo sere tana hay sekina kamma. I ni kiya, i ni kiya, i ni kiya, i ni kiya, i ni kiya. A to ku gonu ngara ngari docteur ɲa, docteur ɲa ra ɲa na da docteur a on kita farama sa ko ɲa di. Yala ke larni risalan sharhu wa. Akhi ni docteur nga da pharmacie nga gande a da ken saydaliya. A da pharmacie nga gande ɲa xara. Docteur ɲa na da docteur a ko ɲa iqtisad ɲa da économie ɲa di ke larni ke xara. Ita na ɲa na docteur nga hibane ya. Ma ke aya nga na duguta kulliya nga, i na tanna magister nda bari, masala i na ti sehe salli xillen bane kamma. An na hay, an na sehe salli xillen kamma. Ken palle i na ri, i na ti sehe sallen xa bane kamma, an ke ken ɲa kamma. Nxa nga ɲini ho tana no nga nta yaxa sutu ken ŋa. Xa o ku maxa kebe go ko i ga ti docteur ɲa nta duna to a kun to a maxa. A? Docteur ɲugo, i ga sene, i ga ta dangani, إلا يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. A do Yusuf ga ti, رب السجن أحب إلي مما تدعونني إليه. Yala yugu ɲani ma yaxaru ɲani, a ti he, i ke di docteur a xuɲa, i na shahada ɲa kita. I di sahadan kitan. Xa mi sonde gabe ke, i ke nta arabun xanne muku kundunga de. Araben xani, a baka Mamlakatul Arabiyatu Saudiya. Araben xani, a wa jundi kase dunga wo. Yala yaxaru antini yaliduna, mantini yuladuna. A ti ke nta moxo tu ke su. Xa ŋa na ŋari sena, gi doro mun campa sampara, me antini ya, wahayu ga ɲi yanqana sere, a ɲi tina yanqani ya. Xa ko wahayu nta xa yanqana sere. Haranda ko wati gare ɲi, ken ta xarnan. Inan lenka an pay moxon be an killun toxandu di. Cheikh Salih Al Fawzan, i rebe a ke de, شهد شاهد من أهلها, ke a gella dun ke ɲeyi. Idan, o ku, o wallahi, nin bi ma gabo ku maxa. O ku, kasetin no muhadara no ku mushkila ni ke ɲa lenki. Ke ya no ku maxa. An ga tu lenka a sunu ustazu ɲa. A sunu ustazu ɲa, a su xa ni sheikh ɲa. O sheikh a xundo ustazu a ku ko nan no. Seren ŋa gilli Gambia walla Mali walla jamaane ɲugo, a ga ri ni kotan be huruful hijaiya an ti tu. An da xastum bi ɲa da xarla ŋa ɲa ustazu ŋa. Xastum mi de. Ken ɲa ustazu ŋa, ken ɲa Cheikhul Islam ŋa. Ken ne ke xaramoxo ɲimme a maxa sasa. O nta do si kutun kun ŋa mene. Golle su ga kita, ken ni na soron bugandi silamaxu ŋa. Yani misali nde ɲeni, ga ti Gambia walla Mali, xa mana peti nan to ku jikku ni ken ŋa. Sahih. Misali ke ɲeni ke ya. Idan, ken palle Cheikh Salih ma gira ga sehene, a ti mushkila ni kan nan xaxayi. والمشكل أن هذه الكتب والرسائل ستبقى وتضلل أجيالا بعدك وتكون أنت المسؤول عنها. A ti mushkila ni kan nan xaxa ya, ku kitabu be ndo ku letarno be nangi dabarni. An ke ɲimme a kalla nan daga. Xa i wa to kan palle, i ga soron cankindini an palle. Idan, i junubun xenne ko kamma. Idan an ga na kaseti ndabarini miriya, sanke ga na noxondi, hari an kara halle an ga na sere be sankindi, an na junubun kitta de. An ga na kitabe ndabarini miri ke, an ga na muhadara ɲaana miri ke, an ga na wasande ɲaana i ga dan tirindi an ga jaabini miri ke. Miri ke ay, nan ta ga na an ga na futunde ɲa dabari. An ga na soron cankindi ke moxo ani de. Idan an ken na miri ke, sere ga daga na tiga an ken digamen di, an ken ta tunanta kama ŋara ga na yi. Man na moxontu ke ɲi. Hadamarenme ŋa n kanu Alla yi, i kitabun di, i letarnun di, a di muhadarnun cu su ko mantendi. Ken ga he, an ga musiban kiɲandu ya. Maxa se hondi, ma ga nta dankanaxu ŋa maxa kebe di. Ken palle warno masala tana di, تناقض أقوالهم وتضاربها. I digamun xa ga me gurjanden di me katten. An ga ti ku digamu ani maxa, i digamu ku na me gurjana, i na me katta, i digamu ku sabatinte heti tombane kamma. Tongume digambane ɲani. A ga na kanda lenka an ga na daga kame sine ke ɲana maxa. Amma garante kota su di digame. Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab a ti 16, 16, بعد المئة, kamen palle. التناقض, gurjanden ŋa, الواضح, kebe banganten ŋa ni, لما كذبوا, bira kebe ga garandi, بالحق, ti tonŋun ŋa. كما قال تعالى, ko Alla ga ti moxon be kallanke ga ni, tunkanti بل, ay, كذبوا, i kun garandi ya, بالحق, ti tonŋun ŋa, لما جاءهم, bira kebe tonŋun ga ri ya. فهم, i kun ŋa, في أمر, i wa hincane di, مريج, أي مختلف, hincane kebe a soxi soxinten ŋa ni me ya. Sahih. Idan sere su ga bara tonŋun ŋa, an to a gunda lara digamun ŋa, i wa me soxi soxine ya. I nta me wutu. Na sabun ɲa tonŋun ni bani ayi, an ta ɲaana hillo siko tammuyi. فماذا بعد الحق إلا الضلال. Amma kebe ga ni garanton ŋa, kun ŋa i na ti kita kayni. Lenki nda ke ko, kumbane na ke ko. Kumbane alle nda ke ko, kote ko na ke ko. Ko ɲi ken gare a ti kita ka to a na ɲugo, i da me kaset nu ko a wutu ni kahuma kahuma me a na ke ko ne yere kaset yugo a na ti gare ɲani ken ŋa, kaset yugo a na ti ke ani ken ŋa, i da kun ɲa kahuma me ti sere ma ti hada i na dan ku serinka. Garanti ay me digamu ko a na me garanti. An da ke ko lenki waga, an da ke ko ni wa me soxin. Amma tongume bane ke ani. A ra futundini de, xa tongume ni bane ke ani. Idan kebe ga ni tongumun ŋa, kun ŋa i me tigitinten ɲa ni. Na sabu ɲa i kun ŋa i ga na me soxi, sagira ɲa ni maxa. Tongumun ŋa na me soxi, sagira ni maxa. Garanto ŋa na me soxi, xonnaxu ɲa ni naxa, sagiranti mpa. Amma ŋari sere laɲini Maliki, ke Shafi, ke Hanbali, ke Hanafi, i wa me soxini xa sagira ni maxa, Qur'ana ndo hadisa i wa me muku. Tunkanti, وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. Suratu Shura de. A ti xa ga di jalla wa ala, فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Nisa'i. Idan tongumun ŋa na me soxi sagane katta Qur'ana ndo hadisa ɲa. Amma garanto ŋa na me soxi sagane katta me xonnaxunde mo bonondinden do garantaxun do mana mana ndigamun ɲa. Warni sagiranti maxa. Ke ani tonŋun linŋoyen ŋa. Tongumun ɲa ga na xa suyi so, a xa ga na me soxi, a xa me hamin. Warni an ke ŋa na tonŋu ke ya xa mundu Qur'ana ndo hadisa, an ŋa na ŋari, a ga nta maxa, an ŋa tini daw. An kapalle ma ke xa daga na munda, a ga na ɲi xalle ke, na tini xalle ke ani tonŋu, a xa nda me ŋara, a xa ɲaana a xinu. Tongumu warni sagira bane a na xa maxa. Ken cagira do hube ndage mo suna ken ɲo. Amma garanton cagene katta koy. Me katten do me kayinden do xonnaxu. I wa digamu konni me haqendi, kebe xoore ŋa ni. An ga ni ŋari ho konni sunna gumunda. An ga butiren ki me duru ko hi konni me haqendi, kebe ga kora konne ya. إذن أهل الضلال ليس لهم مرجع. Sagiranti kumma, i sagirandi yonkillungu, a do soxendo me kayinden ɲi. Ken palle unwanu tana kayini jonŋen ŋa, الإيمان ببعض ما أنزل دون بعض. I jikkunni kannan xaxa ya garanton koni, i wa tonŋondini ti, kebe Alla ga da yanqandi, i na tonŋondi ta yugo ya, a yugo a di, i na garande ɲa ti ken ŋa, i na bara tonŋondini. Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab a ti rahimahullah, 17, 17, بعد المئة, kamen palle, الإيمان, tonŋonden ŋa, ببعض المنزل, ti yanqa ho ɲugo ya, دون بعض, na toxo i nta tonŋundini ta yigo ya. Idan ke ga be hay kene ke Yahudu do Nasara i wa kammun ŋa ke di. Sahih, i wa kammun ŋa ke di kempa, kempa, kempa ŋa. I na tonŋundi ta yigo ya, i na garande ɲa ta yigo ya. Masalan, Allah subhanahu wa ta'ala. Sahih. A di ɲamari nanti ke be ga ni mane burun ŋa i ni maxa ŋa sa. I maxa me kari, i maxa me xa ta baki kanun di. I sikkani ma ke ayati. A ga tin xawi so a wutu. Sasa i nda sere be raga maxa, mana bure xa da maxa ŋa sa. Xa maxa me kari, xa maxa me xa ta baka xa kanun di. Ay kunda maniya i yonkillungu ŋa ni ke be tonŋundi ti ken ŋa. Ke be ga ti yonkillungu ya i da garande ɲa ti ken ŋa. Sahih. Tunkanti, وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان. Ken ke be di yonkillungu ŋa ma gemu i da ken dabari. I da me kari, i da honu bugandi kanun noxon di. Amma ke be di yonkillungu ŋa gemu ken na ke be ndara gemu xa da maxa ŋa sa, وإن يأتوكم أسارى تفادوهم. I da ken dabari. Sahih, ke be ndara ge wa maxa, xa hayndi Yahudiyanu har lenki. Sere baane ga na rage kun maxa mane buraxun di, i ra wa ujine do soro mani me walla da sababu. I nta toxi du maxa. Sere baane a ga na rage nanti mane bure ɲa ni ke, asiru ɲa ni ke ya. Gelli Yahudu ɲa ga ni, silaminun di i ra wa ujine do ho hadamarenme walla ta sababu. A baane ga kisini moxon be. Sahih. Idan, ke be ha kene ke Yahudu ni ke ɲa moxo de. Xa maxa me kari, xa maxa me buganda xa kanun di. I nda sere be raga xa da maxa ŋa sa. Ke be ga gemi yonkillun ŋa maxa ŋa sa de ke i da ke ŋutu. Hillo ke be ga ma gemi ya, me kallen do na me xa ta bake kanun di. I di halle koy ken. Idan, har lenki ke ɲa moxo ni, ke ɲa ni tunkanti جل في علاه: أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. I daga moxo ɲa ni ke xa ga yi. Ke fare be ga na ri, a yugonu ŋa di, i na kun ŋa, i na mani ɲa, i ni kari. A yugonu ŋa di, i ni garandi. Wanni ke fare do hontar ni ke be ga gemmi kun ŋa. Hi be do garande ga n xawa, i na ken garande. Hu be do kalle ga n xawa, i na ken kari, kun kallen ni ke. Warni yonkillungun xibaare ɲa ni. Yonkillungun ŋa na ko o na ke garande, o maxa kari, wa garandi nta kalle. Yonkillungun ŋa na ko o na ke kari, wa ken kalle. Sahih. Idan, yonkillungu i sageran ni ken ɲa. Do ken cabu dangani, hinu hillinta yonkillungu gumun do tongumen naxa. O na ti garante ɲa na ŋa walla o nan kari. Ke baane na yonkillungu gumun do tongumen naxa. Gelli duna nan xaso, Yahudiyanun ni ke yi. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Ku hillani. Har lenkan ken be ga ni xirindana ŋa Qur'anan do haditha, ku hillani. Warnan ken di yonkillungun tarni. I na ŋarandi walli nda katan kalli me nan kari. Ku hillana no. Xa i na ɲa xa na i maxa ken mun. Ku benu ga an ke ɲaana xa na i kunni tawhidi ɲammu ɲa. Ku benu ha kene ke i do tawhidi nta hohoya. Sahih. Idan haratin kiɲen xa o na ke timmanda. Awa gelli unwanu tano ga katta kebe ya, الإيمان ببعض الرسل دون بعض. I kunji kunni kannan xa ga yi, ke faru ɲugonano ŋa i na tongondi cukun ŋa hona di, i nta dungene tongondi cukun ŋa. 18، 118 kamen palle, التفريق، hatanpancen ŋa, بين الرسل، ke farun do me naxa ni. Idan, ke xa ga ni i jukku ɲugoy. I kunna ke farun ŋa i ni hatanpancini baka me da. I yugonu i na tongondi tiya, i yugonu i na garandi tiya. Masalan, Yahudiyanun ti tongondi ti Musa yi, xa i ma tongondi ti Isa yi, a do fare alayhi salatu wassalam. Nasarunun xa ti kun tongondi ti Musa do Isa yi, xa i xa ma tongondi ti fare ŋa alayhi salatu wassalam. Idan, keni ni bugu me da, silaminu o ku tongondi ta su su ko mante. Sahih. Idan, kebe hay kene ke silaminun daga moxon ni ke, o ɲamari ti ke ay. Tunkanti, قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. O ɲa marti ke, o n tonŋundi ta sun xa faren kille, o na ke ŋutu nan golle tay. Sahih. Ay nan tonŋundi ti ke farun kuttunŋa, ke faren da ɲa lemanan ka xun gondo man ɲugo ay. Gondo man kuttu mi go xoni. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Tunkante, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Idan, ke farun ŋa o tonŋundinten ŋa ti su ko manten ŋa. Hube nda garandi ti bane ya, an garandi ti su ko manten ŋa. Tunkante, كذبت قوم نوح المرسلين. Idan Nuhu soron ga ra Nuhu garandi, i da ke farun cuwa garandi. Adi gan kon xa tunkante, كذبت عاد المرسلين. Samudan kon xa ga tunkante, كذبت ثمود المرسلين. Suratu Shu'ara di ku su ko mante. Idan an ga ra bane garandi ta, an da su a garandi. Tonŋundi ta su ya, o ku gemu fare ɲa sariyan ŋa, alayhi salatu wassalam, o wa gollini ti maniya a sariyan ŋa. Ken palle, unwanu kurumba, المحاجة فيما ليس لهم به علم. I kunji kuburen ɲugoni kannan xaxa i na gajaŋe ɲaɲana hondi ho kebe tuwaxu ganti maxa di. An ga na gajanna gaja tonŋundi, xa ho kebe tonŋu ganta maxa di, yala an nan xawa gajanna ken noxondi wa. Idan i kunŋa i ji kuburen ɲugani ken. Cheikh l'Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab Tamimi rahimahullah a ti, 19, 19 ŋa, بعد المئة, 100, مخاصمتهم, i kunŋa i gajaŋen ŋa, فيما, hondi ho kebe, ليس لهم, a ga ma ɲi kundaŋani, به, ti ken poya, علم, tuwaxuya. Idan kebe hakene key, ke a gelli i ju kuburen ŋa, i kutanden di, i gajaŋen di, i manxaŋe, a na kannan xaxa di ho kebe tuwaxun ganti maxa. An ke ŋa na tonŋun ga maxa, sere ga na ri nanti wa tonŋu ke girini na garen biti. A ga na gaja, a ga na me kuta, nxa tuwaxu do ho ganti kun maxa kebe di, i daga na hanke ke ɲa noxondi. Ko tonŋu muɲi gani. Sahih, idan kebe hakene ke ya, wajibin ne hadamaren men kamma maniya, kebe tuwaxun ganta maxa, maxa kutande do gajaŋe ɲa kendi. Tunkanti, بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله. Idan, yere be hakene ke ya, hube tuwaxun ganta maxa, maxa ro kendi. Maxa hon xaxa na kari, kebe tuwaxu ganta maxa. Ti kam mo, Allahu a'lam. Sahih. Hube tuwaxun ganta maxa, maxa sehadi. Kebe an ganta tuga maxa na kari. Sahih. Amma kebe an ga tu maxa ken xaxa na kari. Kebe an ga tu maxa ken na kari. Kebe an tana ga tu maxa ken xa na kari. Waran soro ɲino ɲugoni me ho pinte ke na ken ɲa na kari. Walla ken ga an ga ɲini tana ga kebe tu i kun na ken ɲa na kari. Nken ta ke tu. Xa karsa ga pinta, وفوق كل ذي علم عليم. Sahih, ken ɲa ni ti sere be ga na hujantanga, a ken ŋa yemmen kamma sere be ga ma hujantanga. An ke ŋa ho tanganten ta maxa, ke kitabu mani, mani me tanganten ŋa maxa. A su kitabu sahante, a da hadisan xaranda walla a da ayan xaranda. Har sa an pinna mani konni. Tambaray. Idan ad-dahriyun a do mushrikinanu, i kun ɲa na kwali halanu dabar. Sahih, i kun ɲa na ɲa moxon ni ke ya. Na kutanden ɲa hondi, ho kebe tuwaxun ganti maxa. A do nan gajadi. Dahriyuna i kun ti taganda nan tanonŋa. Hilla kappano kun xaxa ti mani, i ti kamano tanano Alla ga he. Mu'attila kun xaxa da maxan kutu ŋa i di su ka humanten na kari. Wallahi gonun di gonun na kari. Kutanden ɲa ho a di ho kebe tuwaxu ŋa maxa, amma hube tuwaxu ganta maxa, maxa kutanden ɲa ken. Ken palle unwanu lagaren ŋa, تناقضهم في اتباعهم لغيرهم. I kun ŋa i gurjanden ŋa i batiyen di i tanandaŋani. I kun na ti na tongumu ɲa batta xe farun do annabi ɲummu, soro suru benu ga dangi, i na ke a konni nanti ni ya batta, nxi gollun do kun gollun ŋa me soxini, i digamun do kun digamun ŋa me soxini, i jikkunun do kun jikkunun ŋa me soxini, ken da ko inti batta. Cheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab Tamimi rahimahullah a ti, 20, 100 ŋa, بعد المئة, 100. دعواهم, i kun xirinden ŋa, اتباع السلف, soro sire hano samanto ku killen batiyen ŋa. مع التصريح, ka hini banganden ŋa, بمخالفتهم, ti i soxen ŋa. Sahih, i kun ŋa i ɲa moxon ni ke ya. Xa hayindi Yahudiyanu i ti kun na Musa diina ɲa kamma, alayhi salatu wassalam. Yale wa Musa diinan kamma. Nasaranu i kun xa ga ti mani, i ga ga Isa diinan kamma. Yale wa kamma. Ahlu dalal, sankinto ŋa gelli kun ma to, i ga ga ti mani, ti kun na salaf salihina nun killu ɲa kamma. I wa bid'a ndo illa kappen kamma. Sahih. Idan, kebe su ga tini i ni sunna gume ɲa yi. I na sere sere samanton kille ɲa kamma, a su hetay. Kebe di gollu ŋa na ɲa baane, a daga moxon di ɲa baane, ken ɲa xallen ni tonŋu. Kebe xallen di xallen ŋa na me soxe xirindi xafo a ni, ken ta ɲaana. A xo kebe su ga tini sunna gume ŋa ne daga i raga mana mana mpinu ɲugoni. Kun kama nunda sunna gumun toxo ɲa bonondi. Ay gonu ŋa da an ke ɲimme ga ni mugu, Alla ga na an tambihindine seren ta mugu. Kunda du ka hu sunna gumu ŋa, sunna gumu heti. Makka o nti sondomentu de, i ɲa ngollu ɲa nda ken bangando dangana. Idan, gabe ano ŋa lenki ga na lahitini mani tini ni sunna gumu ɲa. Amma an ga ɲini gollundi ɲa moxono, a do ken na latume. Al-ibratu laysat bid-da'wa. Taxa senta ti xirinde ŋa ni ke, ni ke, ni ke, o ku sunna gumu, o ku diinan gumu, o ku tuwano, o ku wajundano, o ku jama, o ku ruginte. Taxa senta ti xirinde ŋa. Taxa sen na ti maniya, wa innama al-ibratu bil haqiqa. Taxa sen na ti haqiqa ni. Taxa sen na ti haqiqa ni. Nke ga na ti ni tuwana ɲi, ni ke, ni ke, ni ke, ni ke. Nga hiti tuwana jahili ɲa ga ni ŋa, taxa sen na ti maniya, n paqiqa ŋa ni kebe. Ya Allah tuwana golle dabarni. Nga na ti ŋa dabarni kube mono ndindiniya. Nga na ti ni sunna gume, nga hiti sunna gume, nga na ti ŋa sunna gumu golle dabarni kube mono ndindiniya. Idan, Yahudu do Nasara, i ti kunna soro siri samanto, i na kuɲa killon kamma. Annabi ɲimmunde xefaro, i na kuɲa killon kamma. I na ke a xilli. Nxa ka hini bangande ŋa, i kun coxen dangani kuya. Idan, sere su an ga ti na ŋa sere be killen kamma, ken ɲa ni o ku xerexere Afrique, o ho gabe a di, toɲaŋundano ɲa no ya Malik madhabin dangani. Haqiqa ɲa ni ke. Sere gabe o maxa yere, o ku Maliki ganko. A hilla kappen na barna, na ti ti kunni Maliki ganko ɲa, Maliki ti hilla kapane. Abadan, Imam Darul Hijra, a barinten ŋa baka ken ŋa. I ni bidiyan dabari, i na ti ti kunni Maliki ganko ɲa yi. Maliki ni bidiyan gume yi. Bidiyan gume Maliki ti na xata baki dingiran ŋa. I na wutu na bugandi a mene. Ken da tirindi baane, a ta xalle mari na tirindi baane ya. A ga ra tirindi kubenu ya, a ti ɲammoxo ken tuinte, kebe ga ni ɲoro ŋa ken tuinte ɲa ni, xa ɲammoxo ŋa ken tuinte, o nta ken tu. Ɲoro wa ken tu Arabu xannen ɲoro ŋa ni kebe. Nxa Alla ɲoro kamma xa resin kamma o nta ken tu, tirindinde bakka maxa bidiya ɲa ni. A kama ŋa saga tira ti na bugandi baki dingiran ŋa. الاستواء معلوم والكيفية مجهول والسؤال عنها بدعة. Ada ke a ko. Talla ga ta Rahman ala al-arshi istawa. A ɲoro kammo. A ti ɲoro ya Arabun xannen da tuinten. Nxa Alla ɲoro kammo. Ken cankunte ɲa na di ɲoro ɲa kono dangani ya resin kamma. Xa i ɲoro ke moxo da ma ken kono do nta ken tu. Tirindinde baka ke maxa bidiyan warni sahabanu ma faren tirindi ke. Ya Alla sahabanu nda faren tirindi ke wa. Maliku ti bidiya ɲa ni. Kan palla ga ŋana ŋana ti na bugandi baki dingiran ŋa. Amma na sere ɲa ɲini bidiyan kamma to ku Maliki ganko. O na Maliki kille ɲa kamma, i ga wasono ti ken ŋa. Mali asas, ay gonu laha min nanti Maliki madhabin ni bidiyan madhabin ɲa. Mali asas, ay ni sune xoto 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 ŋa. Maliki madhabin ni sunna ɲa yi. Madhabin kuna ga ti sunna ɲa ni Maliki, Shafi, Hanafi, Hanbali. Kuni sunna madhabin ɲa yi. Kuni saxen paben ɲa yi. I ga na har me soxi gingu, i na me soxi nu kuɲa ra, an ta mbagandi islamaxun di, an ta ɲaana kafiri. I na me soxi nu kuɲa de. Nxa tawhid, aqida, lesli, i nta me soxi ni ken di abadan. An na sere ɲi a hilla kappe ŋa, xa timi katte ŋa, a na ti to ku Maliki ganko. An na ka an kini Maliki, an de birena, an ken xannen kuttu. To ku Maliki ganko. I ga lahi bida su dabarni, i na ti ku Maliki ganko. Nan xaso ho, i na ti kun ka arsala ke ande, ko arsala ngume nga da ko. Sasa ken bugi maxa, i ga ra tu nanti Ke arsala ni sunna gume ɲa, sunna gumun xalle ɲa ni. Sunna gumun da xarandi ga na man xa ŋinta xa katina arsalan xibare. I ti na taw ku Maliki ganko. Xa ken ga he nan xaso digamun nu hilli arsala gumen da ke koni. An ga ɲi na ken ta arsala metu few. Walla na ta arsala gumen da ho me ko arsala gume ma ga kalla ma kati ken digame. Digame ra na ro arsala ke noxondi. Alla do la ga yandi ken likken. Ala kati ni ken ga kuru yere ŋa. Idan yere be hay kene key ka handi arsala gumen ŋa hari hubenu ga ti Malikan koy, masalan hari Abdul Muhsin al Abbadi no. Har Cheikh Salih al Fawzan no, risala ke muqaddima yo gabe da sharhuwa. Warni tawhidin po bangante ɲana no ŋa. Tawhidin po senne ɲana no ŋa risala ke muqaddima. Alla da xarla ke maxa ga mo katina non sharhu. Ka hini risalan sharhunde ŋa sharhu be. A na xannu ga ke ŋa ni gilo dangi haqqe heti. Kebe gi tuba ka hodde pe ga heti. Ha me ganta ɲana. Alhamdulillah. Idan Malik madabi ho gabe ya no kuma xayre ga da toɲa. I do hilla kappen do bid'a ɲana me na ti ti ku Maliki ganko. Maxa danku, maxa terinka Maliki ganke heti ke ya, ke ni bid'a ganke ɲa yi. Bid'a gume ɲa ni ke Maliki ganke heti. Xa hayindi Malik madhabin xoten ŋa ni sunnan kamma moxon be, tawhidin kamma moxon be. Xa hayindi hinu ɲugono an na xoto ɲini Malik madhabin ɲa di xoten ŋa na kamma. Madina dunkonu madhabi. Malika xa ti ŋa Madina dunkonun to a no ɲimmanke madhabi, an ken tin tanni ken ɲa, an ken ŋa xa ti men do mana mana ŋa, ŋa n kitten ca xawandi a xa do ɲunko landi hoynun ta, ŋa na ti hoynu mana i kittu. Ko do sere maxa daga fasar kayinde. A ga ti o gabe na kunda, wi kittun kinniya, wandi a kunŋa i kittun cakkin kollandi. I na ti kun Maliki ganko. Ha? An kitten ŋa bangini wandi a ke ɲaxende, an ɲaxe ŋa dande na di. An bane da xidini kompen noxondi tanke Maliki ganke. Kambere nan ke ɲa Maliki ganke ya. Juma nelle, an ga nelle mumba ɲana bida ɲirdunŋa. Huturo ndo sawan daga, haram mandan kira anta ɲimini. Tanke Maliki ganke. Kambere ndan ke ɲa Maliki ganke. Ha? Maliki kitabun tu into ni risala ni Maliki kitabe ɲe. Mukhtasar Khalilun naye, Mudawwana naye, Muwatta makayeti, kube nangi dabar no mi ngari kudi, intidi. Ken biren ŋa an ken da duran kitabe a kita Maliki mazhabin de wuga ma kebe kita. Man ken da duran pahame a kita Maliki mazhabin de Maliki me ga ma kebe hamadi. Man ken da duran killa kita Maliki di xarle munyi me ga ma kille be kita mazhabi kedi. Ku kamannun toxo ɲani yonkilinŋu batano ndo bidangu Maliki mazhabinu hetiya. Sere su ga ni Maliki madhabin ŋa daga moxonu hilli a na maxa. Maliku yimme nenen kamma. Rahimahullah. Dingira be madhabin do Qur'ana do hadisa ŋa na me wutu golla kamma. Arna bati wulla. Maliku yimme nenen kamma. Sere su ga di ho a wuta an digamun di, ho a sagene an digamun di, ma ke xaburu kamma di kitte ɲomi faren xaburun ŋa. Alayhi salatu wassalam. I madhabin do faren digamen ŋa na me soxinu xube xa maxa ti Malik madhabin ɲa ni ke de. Malik di i xalle ke xa maxa toxo na wara de. Xa da wutu a ga na sappi tegen ŋa. Dore be an ga ra sappi tegen ŋa, an pa ju a ken ŋa xadi. Ha? Kanŋe ŋa na maxa an ga sappini tegen ŋa. Xa hayinda an ga ken ŋa la sawundira be. Kan na hanke ɲimme a maxa konte ino ŋa de. Xa Maliki tan na wutu an na sappi tegen ŋa, mana digame ke toxo no ŋa, maxa kate ti ke ti de hujanta maxa. Xiyaman kota ŋa na daga, Maliki an ti i ma konanda i tan na toxo no ŋa. Maliku ga ɲi faren darno moxon be alayhi salatu wassalam, har misiden noxondi, faren misiden noxondi, a ga na i xaranŋundi nan ta dungini xanne ŋuttu kammun ŋa, a tini faren ŋa saxano ŋa i kiranta sehene moxo siri. Ay, i wa konna tarixin noxondi me nanti Maliku, nanti haxatune a ma ha dungene sette daba ŋa Madina noxondi, a na ti faren ŋa ŋuɲa ŋure i kena settu daba ŋa ken kamma, i ti haxatune a ma ha dungene sette daba ŋa. Aye gonu ŋa konni nanti Madina noxunu gona do Maliku ma hardu gana te hullondini kunde. A na ti faren ŋa sakka noxu be ke do te hunta dambundini ren ŋa. Faren daron taxu be ga ɲa maxa. An ke ɲallin taxa an ga mana mana ŋa xatimi katten ŋa, seren ni renmen kina ŋa gellabu kina na xaranŋundi, talibaxun ŋa ga yalando ŋa ti ka jando ŋa. An da dalla ken jando kita an na ti ta gundo xarne, xa na sino hilli me ɲa maxa no ŋa, ta gundo xarne. A na mani gundo xarne. Xatimi xo yimme ga xoni moxon be. An ga ti wa arabun xannen koni, moxo siri. ومن كتب هذا وعلق هذا. Ma ke ya arabun xannen ke xen panta ken ŋa. Har makama kamanta ken tu, hariri xoni. I ga arabun xanne be muku. Hariri nta ken muku. Idan ken jambanɲe. انتبهوا, ke be su ga tini ni Maliki gan ke ɲa xa maxa i terinka. Xa maxa i terinka. An ga ra seren ŋa ra ga kille tana kamma Maliki ma bire ken kamma. A ka pallo ma bira kamma kirinda na ɲen. Maliki gan ke eti. Ken ga gane Maliki gan ke ɲa gane eti yabo ke koni Maliki kitabun di. N xa do Qur'an do hadisa maga Maliki ko na wara. Ay ŋa ti na yi, i jenda walla. Surtout o ku xallu kimme Maliki kumbugu Maliki halle ti kamanjatun cine ɲayi. Irdunu an ga ɲi jonŋe a ma lato yimme. Irdun ɲogono a di jonŋe nta tanji ke do sino karagi yimme bakka. Malikun ti to an ta moxo tiya. I to a kunta maxa i ma buga jondi. I ma domi daga na Saudiya mufti go yi kille go ku maxa yere o ken ken nawafil kere. O soninko maxa, i domi daga na Saudiya mufti ga tirni kille ke, a ti nta kille ke tu. Ye i ti na da ga daga, a ti nta to, i na moxo ɲa koni da na kam moxo. Warni ke heti dina ɲugoy, ke na ga kunya maxa no, a ga lada ɲani. I ti ya i lada bate ɲani, a ti ya ga lada ɲani, ga da moxon ko. A ti mani lada ɲani, bate heti. Ka hayndi. I da ko na ko na ko na ti kara diga mane be lada ɲani ke. Warni ken ta Qur'an da nta hadisa da nta fiqhun kitabe ke na ga kul lada ɲa. A ga da ro bate noxondi lada ɲani ke, ke ti bate. A da ke wara. Higa bo ko maxa yere, Saudiya to anon dito, warni ntanonga. I ta na an ke be ga du, an gi mun katta Maliki ganke, Maliki ganke. A ga na nga Maliki madhabi ta kamma, an na sunna madhabi ɲa kamma. Xa bidiya ngumen do hilla kapano, o na kun ŋari. I ga sangana ti Maliki madhabi ŋa. لن نرضى به. O nta dungene ti ken ŋa abadan. Ken ŋa no kulli fi ho honda binne. A ga no killi fi no katuwa, a ga no killi fi no wayiba, an do killi fi no goniya, an do killi fi hari no kariya, o nta dungene te tonŋun ŋa, i ga ken ɲa mini ti morin talibangollun do, wandiya kum mana manando koynu ŋa ti Maliki madhabin toxon ŋa. Abadan, o nta dungene ti ken ŋa. Do ken cabu dangani ke xarla, Alla fannan ciraxo kamma, Malikun kitabu ɲugono di darsullon, o ma giro girondi. Nke azumala, nka palle maga nukusu xaranŋunde ŋa. A liŋi nke dangana, an na du doxotu Malikin kitabu ku, an ni leki. Na sabu ɲa i ya no maxa yere. Mi yanto maxa yere. I ya ko maxa yere, o ni ya xaranŋundi. Soron na tu i haqiqa ŋa ni kebe ya. An ke ni sunna gume ɲa, an da dina ŋutu yere, walla an da wutu nuxu yugo, an da ga ga kara. An ke maxa, an ke nti ke ni sunna ŋa, a debe ŋa almamin ti ke na risala ndi do kuni Maliki gan ko, ɲa an pate ŋa kalla ma nta kalla. Xa an ga na ti risala ɲa, i ke ma xaran, xa i da risala xaranŋundi, i da ka sinin terin, an ke ŋa da ko moxon be, a do risala gume ŋa da ko moxon be, i ti bane. Ya gunda ko kita gane, ya bu gano. A da almami ɲa kita, i mese en pa almami. Idan, i wa ɲaxambinde ɲa ɲaana Maliki madhabin di, ken ɲaana yere, ku benu ga du dambincoyini katta madhabini kuya. I ho gabe a di dambincoye ke di garenŋa. I do madhabini kunta hoho tirinde ke bane gay. Do ken cabu da xa maxa ho koni Maliki madhabi nda, nda xaranŋunda na ɲugo ŋari. A ti Maliki madhabi ta ya ni madhabini kusu ho lampuntenŋa. Ta lampunta dinanta samba meranenŋa. Kanjanen gese. Axa kanjanen gese ntu. Samba merane. Hausa no ŋa tana da gijon gijon. Ta lampunta kenŋa. Ke ana xafar gesu munde ɲalle, ke da koy nanti to ana hita kenŋa. Maliki madhabin ni sunna madhabin ɲayi. Madhabin sahante ɲani, a lampunte heti. Madhabin sahante ɲani. An ke nga wutu a wutu, an ga nta wutu xa madhabin sahante ɲani. Maxa ke digame koni. Na sabu ɲara a ɲini a ken kaga gilli kara ke madhabin piyana no ku Maliki ganko. Yo ho ɲana ti Maliki toxonŋa. Kabana ken ga na ra ga na kitabi lemmu hilli xara ma ga ɲa to ananga. Sasa tini mani. Ku ga diga be ko nana Maliki madhabi a na kitini ti kenye. An ga ɲi nan xawana ku a digamun kiti kundunga, an ta xawana Maliki madhabin kiti kundunga. Sere be ga na hilla kappe dabara, an da ti Maliki madhabi, a jaabi ta yi me ɲa ngollenga, maxa jaabi ti Maliki madhabin toxonga. An da ti Maliki madhabi tana, Maliki madhabin xibare ke toxono. Ay me ɲa ngolle ka, ay andi kitten kini wandi a xenga. Ay andi kitten coxo wandi a xen ɲimmendi, ma ke ay. Ay na ina xati men dabari, baxan na ya gurɲanga. A jaabi ta gara golle be dabari, maxa jaabi Maliki madhabin toxondi. Idan, lenko da wuta ga ne maxa na haxatin dangindi kudo kotarinte nga mona kati masailul jahiliya, mona kati kiɲaxen pang. Sa toxo dangani masailanu manmeya, masailanu segime. Na sabu ɲa suni 120 do masailanu segiyani. Tun kan pon nan cira ko kamma, o da 120 xara. Kotarinten da nda ɲa xaranŋe kotay, wudo saha go dangani. Ame wadi wona katina masailanu ku segi xara. Ken paxati wona jonkoy katta tawhidin kitabe tane, gelli tawhidin kitabe sahantonga wudo saha gaman. Arno al halan curo. Allah watu digan be no gi konni digan xoro to, onti konni ti toxo mundiya, onti konni nan ton ca gonta darje me ga mundunu. Oni konni ta ke ngalla yalla ndi xalasi ndi me dangan. Arno ko har jannadi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam.